J'ai peur. Chase, est-ce que tu dors? Non, je crois qu'il y a un monstre dans la chambre. N'ayez pas peur, c'est Alex qui ronfle. Je vais aller le réveiller. Alex, réveille-toi. Alex, réveille-toi, tu ronfles. Bon, je dors pas, moi. Tu ronfles si fort qu'on a cru que c'était un monstre. Qui c'est qui ronfle? Moi, je ronfle jamais, moi. Ah, salut, c'est Alex. Oh, mais les garçons, pourquoi vous dormez pas? On a peur du monstre. Mais ne t'inquiète pas, les monstres n'existent pas. La patrouille, je vous propose qu'on aille regarder partout dans la chambre s'il n'y a pas un monstre. Ouais, une très bonne idée, Ryder. Je suis d'accord. J'ai peur, mais je vais y aller. Mais ça sert à rien d'aller les chercher. Les monstres, ça n'existe pas. Du calme. Un monstre dans le placard! Mais t'as dit qu'ils n'existaient pas. Allez, on va voir. D'accord, mais je vais prendre cette épée. Alex, arrête. Ah oui, c'est juste Ruben. J'ai vérifié dans l'armoire. Rien à signaler. Mais c'est vrai, les monstres, ça n'existe pas. Un monstre sous mon lit. Allez, Alex, va vérifier. Non, toi, vas-y. Non, vas-y, toi. Non, c'est toi qui y vas. C'est à ton tour, vas-y. Bon, d'accord, je vais vérifier. Ça va, c'est pas un monstre, c'est Rocky. Y a pas de monstre sous le lit. Par contre, regardez ce que j'ai trouvé. Il faut les ranger quelque part. Alors, qu'est-ce qu'on a là? Ah, une roue. Un toit de maison. Une visseuse. Qui fonctionne. Et 3 balles. Une violette. Une rouge. Et une bleue. Vroom, vroom. Voilà, on est arrivé. Alors, où est-ce que ça peut aller, ça? Des voitures. Ah, voilà. Maintenant, il faut trouver une voiture à qui il manque une roue. Aide-moi. Là, il y a les 4 roues. Ici aussi. Et là aussi. Ah, Johnny le tracteur. Hop là. Ah, j'y arrive pas. Il me faut un outil. Alex, n'oublie pas qu'on a une visseuse dans le coffre de la camionnette. Ah oui, merci Ryder. C'est bon Johnny. Maintenant tu vas bien rouler. Et la visseuse va être rangée dans la boîte à outils. Et les balles peuvent être rangées dans la piscine à boules. Merci la camionnette. Maintenant, toutes les balles sont à leur place. Un monstre! Un monstre! Je crois que je sais qui est à l'intérieur. Ouf! Y a pas de monstre dans la piscine à boules. Ça va, c'est juste Chase. J'avais bien dit qu'il n'y avait pas de monstre dans cette chambre. Allez, maintenant, c'est l'heure de faire dodo. Tu vas plus ronfler maintenant, Alex?
Mais non, dormez bien. Vous savez très bien que je ronfle jamais. Alors, t'as vu? Les monstres n'existent pas. Alors maintenant, tu peux bien dormir. Allez, bonne nuit!